Dalam video ini, kita akan membahas laporan dari stok 2 pelayanan setelah penjualan, status pesanan perbaikan, dan status konsumsi AS. Dan kita akan mulai dengan menu status pesanan perbaikan. Di menu ini, Anda dapat melihat data pesanan perbaikan yang Anda buat lewat menu pesanan perbaikan baru dalam bentuk laporan. Jika Anda klik cari, detail dari pesanan perbaikan seperti status perkembangan, nama PIC, judul, dan barang yang diperbaiki dari tiap pesanan akan ditampilkan. Dan untuk melihat data lebih lanjut, Anda dapat klik pada tanggal nomor dan Anda dapat melihat semua data yang diinput di pesanan perbaikan. Kemudian di bagian kanan atas Anda dapat klik tombol cari dan mengatur berbagai kondisi pencarian seperti rentang tanggal, nomor pesanan perbaikan, dan yang lain-lainnya. Dan Anda juga dapat mencari berdasarkan status perkembangan yang telah Anda buat. Sebagai contoh, jika Anda ingin melihat hanya pesanan perbaikan yang finish atau selesai, Anda dapat memilih status perkembangannya, kemudian klik cari. Dan proses perbaikan yang sudah selesai akan ditampilkan. Kemudian jika Anda klik pada tab semua, Anda dapat mencari berdasarkan kolom yang telah Anda tambahkan. Contohnya, di menu pesanan perbaikan baru, saya telah menambahkan kolom baru yaitu nama pelanggan dan alamat. Dan Anda dapat melakukan pencarian berdasarkan alamat dan nama pelanggan di tab semua. Selanjutnya, menu status perbaikan. Di menu ini, tampilan akan serupa dengan status pesanan perbaikan. Status perbaikan akan menampilkan data-data yang telah Anda input dari perbaikan baru. Dan Anda juga dapat mencari berdasarkan jenis perbaikannya. Dan Anda juga dapat mencari berdasarkan jenis perbaikan atau status perkembangan. Sebagai contoh, jika Anda sudah menyetel opsi jenis perbaikan, Anda dapat klik pada kaca pembesar dan memilih salah satunya, kemudian klik cari untuk menampilkan data dengan proses atau jenis perbaikan terkait. Kemudian di status perbaikan, Anda juga dapat melihat jumlah yang digunakan untuk perbaikan, yaitu jumlah yang Anda masukkan lewat penjualan terhubung. Selanjutnya, di menu status konsumsi AS atau After Sales, di laporan ini Anda dapat melihat detail dari komponen yang digunakan untuk tiap perbaikan yang Anda input melalui menu perbaikan baru. Anda dapat melihat daftar dari komponen yang digunakan untuk tiap perbaikan, kemudian jumlahnya dan harganya. Jadi Anda dapat menggunakan laporan ini untuk melihat data barang yang digunakan dan harganya. Dan mohon diingat untuk semua laporan, status pesanan perbaikan, status perbaikan maupun status konsumsi, Anda dapat mengedit template-nya masing-masing dengan menggunakan klik pilihan, pengaturan contoh laporan.